Obat Lianhua Qingwen Jiaonang 24 kapsul original. Obat herbal China untuk demam, batuk dan influenza. Obat Lianhua Qingwen jamin original scan BERCODE plus logo kapsul. Lianhua Qingwen Capsules ini pernah mendapatkan penghargaan dari Institute of Chinese Medicine Science and Technology sebagai produk obat influenza terbaik. Lianhua Qingwen Capsules juga banyak direkomendasikan sebagai obat untuk membantu mengurangi penularan penyakit influenza di daerah bencana gempa. Sedangkan pada tahun 2005 dan 2009 Lianhua Qingwen Capsules secara resmi menjadi salah satu daftar produk obat yang direkomendasikan oleh pemerintah China untuk mengobati influenza. Kemasan 1 kotak berisi 2 blister Akeong 12 kapsul total 24 kapsul obat herbal China khasiat. Obat ini terbukti dipakai medis UTK mengatasi asteris tagar corona COVID-19 asteris tanda pagar beberapa orang China sembuh dengan obat ini. Membantu meringankan gejala influenza, membantu menurunkan demam, membantu meredakan batuk dan tenggorokan kering, cocok untuk flu yang disertai demam, batuk, hidung tersumbat, nyeri sendi, pegal linu, sakit kepala, dan tenggorokan kering. Dosis dewasa, 4 kapsul, 3x sehari sesudah makan. Perhatian, semua produk yang kami jual kami jamin original. Cara pemesanan: call, SMS, di HP 085712295169, PIN BB, DB7F1138. Ketik pesan tanda pagar Lianhua Qingwen Jiaonang tanda pagar jumlah tanda pagar nama tanda pagar alamat lengkap. Disclaimer: setiap orang akan mendapatkan hasil yang berbeda-beda tergantung pada kondisi tubuhnya masing-masing. Jika Anda memakai dosis sesuai yang kami anjurkan, Anda akan merasakan khasiatnya secara maksimal.